Jeg heter Rune, bor i Oslo og 45 år. Men vet du hva det betyder om juryen ser at du dårlig? Dårlig? Ja, det ikke bra. Det ikke bra. Jeg her i dag fordi jeg skal gifte meg med min svenske sambo, og tenkte det var smart å ja, treffe litt flere svensker, og ikke minst bli kjent med svenske talang. Hva er det du skal gjøre? Nei, vi får se, men noe magisk skulle jeg tro. Okay. Jeg elsker magi. Ja, så bra. Jeg elsker. Men like mye som Samir elsker magi, så hater Alexander Bard magi. Jeg vet. Du har koll på det? Ja, det har jeg koll på. Hans ondska har spritt seg til våre grannar i väst. Vi skal sjokkere Alexander. Ah, okay. Ja. Ja, man er litt nervøs. Jeg vet at Alexander er litt så der i forhold til det jeg skal gjøre. Jeg håper det kommer til å synes det er kul, og at det er noe annet enn det man kanskje har sett tidligere. Hallå, hallå! Hei! Det der ser ut som norska flaggan på den der boksen. Hva kan det bero på? Er du nordmann? Ja, jeg er nordmann, absolutt. Hva heter du? Jeg heter Rune og kommer fra Norge. Og hvorfor søker du til svenska talang? Ja, jeg er på Sverige på sett og vis mitt andre land. Min sambo er svensk. Vi skal gifte oss i Sverige, så ja, jeg har hørt masse bra om svenske talang. Men det er en liten løk på laksen. Det er ikke 100% her. Vi trenet litt svenske uttrykk innan, og hun har ikke... Ja. Det er inga problem med nordmennene i tävlingen. Bare vi slipper trolleri, magi og sånt der skit, for det er vi jævlig trøtta på. Varsågod, Rune. Scenen er din. Takk! Da skal vi se. Da kommer jeg ned til deg. Tuff start, jo. Ja. Det her paketet, det kommer vi tilbake til Alexander, ok? Men aller først, Lagela. Ja. Ok, hallo. Lagela, har du noen form for fobi? Fobi? Ja, jeg har fobi for spindler. Spindler. Og høyder. Orm. Ok, ex-boykvenner? Nei, ok. Men kan du holde hånda di så her? Mitt hand? Ja. Just det, perfekt. Kan du ta ur det som er i denne påsen? Er det spindler der? Men hallå? Jeg vet ikke. Hallå, listen. Det går bra. Kom igjen nå, kom igjen nå. Forsiktig. Kom igjen nå, Lagela! Jeg skojar bare. Dette er ingen spindel. Dette er en helt alminnelig Rubiks kub. Så, Bianca. Kan du ta denne pennen og signere den? Skriv ditt navn på den hvite. La oss ta den i midten der. Skriv ditt navn. Det begynner på B. Bare B eller? Det er Bianca. Ditt navn, vet du. Ja. Jaha. Jettebra. Bianca der. Kan stave til ja. Sitt navn. Og så kanskje et lite hjerte der under. Der. Perfekt. Det var snyggt. Jettebra, Bianca. Så det vi har her, det er altså en Rubiks kub signeret av Bianca. Og ditt jobb i dag, Bianca, det er bare å sørge for at denne kuben forblir i denne påsen hele tiden. Ok? Så påsatt kuben er i påsen. Og Alexander, jeg har noe til deg også. Alexander, jeg har en kub. Og jeg vil at du skal ta og blande en kub. En kub til deg, en kub til meg. Blande den så mye du vil. Og det Alexander nå gjør, det er at han blander kuben og skaper sin helt egen kombinasjon. Og det eksisterer 43 trillioner ulike kombinasjoner på en kub. Og når du er ferdig, når du er nøyd, Alexander, så stopper du. Er du nøyd? Okay. Ja, jeg er nøyd. Bra. Din kub, min kub. Sannolikheten for at våre kuber er helt like, din kub er like min kub, er 1 til 43 trillioner. Din kub, min kub. Kolla. En side, helt. Oi! Det er bare en side, Alexander. Två sidor. Tre sidor, helt lika. Fyra, fem, alle seks sidorna är helt lika. Ge Alexander en kämpeapplåd. Mycket bra, Alexander. Men, David. Ja, jag vill också. Det här är kuben som Alexander blandade. Det enaste som återstår, det är självklart och... løser den.
You're fucking good at it! Yes! Oh. Yes! Men, Bianca, har du fortfarande kuben I påsen? Ja. Har jeg rørt den? Nei. Har du rørt den? Nei. Kuben der? Ja. Ok. I denne posen fortfarande selvklart kuben til Bianca. Selvklart. Eller? Denne kuben har ingen signatur. Fordi denne kuben har aldri eksistert. Denne kuben kun en illusion. Fordi, Alexander, fordi I dag handler kun om en eneste ting. Paketet. Paketet från Norge. I det här paketet, kära Alexander, så kunde jag tagit med ting som dere svensker trenger. Pengar, olje, gode skidåkare. Men det här handlar egentligen om ett stort paket till Bianca. Ett paket till Bianca, ett paket I ett paket. Och I det här paketet Bianca så är det ett paket till, ett guldpaket. Och I det här paketet så är det ändå en paket. Eller det är en kub I en syltburk. En kub som inte går ut och inte går in. Inte ut, inte in, inte ut, inte in. Men om jag tar av locket så går inte kuben ut och inte in. Men du signerte en kube Bianca med ditt namn och ett hjärta. Och Bianca, det här är din signerte kube. Bianca, det här är min present till dig. Varsågod. Tusen hjärtligt tack för mig. Ja, det här var... Alltså... Herregud! Nej, men alltså, jag har aldrig sett något sånt här. Alltså, och det här var ju inte bara tricket, utan det var ju... Alltså, trick på trick på trick. Och så kul dialekt du har också. Tusen tack. Ja, lite svorsk, ja. Jag bara ska se om det här, alltså. Först är det Norge. Sen är det trolleri. Sen är det magi. Och sen är det Rubiks kub. Och det måste vara det absolut värsta nummer man kan tänka sig för Alexander Bard. Och så är det bästa jag någonsin har sett. Oh my God! Det är det bästa, värsta nummer jag har sett. Vilken stjärna du är, alltså. Och tack för att du tog honom till Sverige. Mina herrar och damer, Rune från Norge! Ja. Tack! Tack! Ja, bra! Vi ses I finalen! Snyggt! Rune! Oh, shit! Kom, kom, kom! Jesus! Vad skönt! Oh, shit! Otroligt! Snyggt! Oh my god, grattis mannen. Ja, men det var sjukt. Det var jättebra. Och av Alexander. Ja, men det händer inte. Det är nog möjligt. Det du gjorde var magiskt. Ja. Det andra var det är otroligt. Det var ju ingenting i det här som man har sett förut. Nej, hade inte du tryckt så hade jag tryckt. Jag satt, tänkte... Jag måste... Du tänkte samma sak? Ja, jag tänkte samma sak. Ja. Men bra. Ja, finalen, självklart. Välkommen till finalen. Jag ses vi. Bra, kom. Okay. Aj, men kram. Stort grattis. Riktigt stort grattis. Riktigt grym, mannen. Ja, det är...